Naimbag nga oras tayo manan amin kakabsat nga subscribers kan viewers. In tayo man denggan iti testimony iti maysa nga kabsat no kasano nga imbaal ni Apo Dios isuna nga nakabayad kadagiti utang nga nakailumluman da. Dagiti videos kan pictures kat ilustrasyon laeng awan ti pakanaigan na kadagiti maseknan. Dimakkel kami iti sulsulinek nga lugar iti Benguet. Tapno adda ti pag-asukar, asin, ken manti kami kat kasapulan nga aglako kami iti sangkaawit mi nga saba, usar mi iti kayabang. Magna kami iti inem nga oras nga puros sangat. Agribuat kami iti alauna iti parbangon, tapno sumangpet kami. Iti alas 7 iti agsapa, ijay paglakwan mi. Agusar kami iti saleng nga kasilaw mi. Tapno malako nga dagos ti lako mi, kat apan mi isursur iti lako mi. No mamingsan, kat maditirik nami, tatawaran da pay laeng iti lako mi. Kastoy ti indakkelan mi inggana nga nakiasawa kami. Kat pimano kami dito nga lugar. Nagbati datatang kananang mi. Apan milaenganan paspasyaran isuda sagpamingsan. Gapu iti riga ti biag. Kat haan kami amin nga nakaeskwela nga 8 nga agkakabsat. Gapupay, ti kinasulinak ti lugar mi, kat no adda agsakit kinyami, kat haan kami nga mapan iti ospital. Nang runa tamamunong ni amami, wana di kunkunada nga false priest. Napan nga 40 nga tawen nga kastoy ti inar-aramid na, inggana idinatay. Ti pagyamanan mi, kat inawat na ni Hesukristo, kas mangisalakan na sakbay nga napukaw ti anges na. Imadayo ak nga rod ta nakiasawa ak. Ngem daytoy manen, tati nakaikamangak kat may samet laeng nga mamunong, kaslaken tatang ko. Isu nga tuloy latta ti panagkankanyaw mi. Na dati agsakit kinyami kat agparti kami ti manok, baboy, inggana nga patitaraken mi nga nuwang. Namin ano mi pay nga kinalkali ti bangkay, wenno tulang daydi katugangak, kat masapul nga adu ti taraken nga maparti. Napan nga halos kada 3 nga tawen nga kalkalian mi. Kastoy tinagbalin nga taray ti biyag ko, manipod iti kaubing inggana nga nakiasawa ak. Mapmapan ti tawen, kat inmay DJ karirik na nga nabannog akon iti kastoy nga kasasaad iti biyag. Di kami matenan makalungaw, uray ni sinurot mi amin nga imbagada kinyami. Saan nga nakalipas dagiti anak ko ti eskwela da? Awam man lang ti maigamak nga uray basit nga diskitar mi. Nailumlum kami iti utang. Napatpatag di ay partian mi. Kaysa di ay panag-eskwela da. Iso nga kumkumpurmi tinapanan da nagis-eskwelaan. Kan nakikiyanan iti elementaryada. Sa dala nagawid, idi nag-graduate dati elementarya. Gapu ditoy, kat nagdesisyon akon. Nga itakder ko nga umunag iti pamati, nga naing Kristyanuan nga kunada. Uray no adu ti pamutbuteng kon uyaw kinyak. Awanan ti daddu mga amok nga pamuspusan. No saan nga kastoy, nang runa kat nailumlong kamin iti utang.
Nagpanpanunutak, kasanungatan, saan ko kayat nga ipatawid ti utang kadagiti anak ko? Idigarod ada ti pimasyar nga pastor ijay balay mi, kat kinayat ko nga dagos, takayat ko ti malag-anan. Ididamo kat madinilakay ko, pati dagiti anak ko. Tumarayda no umay diye pastor. Nilakay ko mat kat intultuloy na pay, tinapalalo nga panagbarbartek na. Kanayon nga rod nga siyak kan anak ko, ti apa nagtrabaho ije talon mi, ngam inan ano saklat ta. Nukas jay nga sumangpat nga nabartek kat asikaswak isuna. Saan ko nga baybayan? Numan pay, makangag kinyak, ti sao, ngam saan nga ungat, ngadikat pa magbaga. Talalagipak, di dyan na adal ko nga sasao iti apo, maysa nga kunana, iti 1 Peter chapter 3 verse 1. Da kayo a babae a naasawaan, masapul a paiturayan kayo kadagiti asawa yo, tapno iti panagbiagyo, maguyugoy to a mamati iti sao ti Diyos dagiti saan pay a mamati kadakwada. Saanan a masapul nga agsao kayo, tamakita danto, ti kinasingpet ken kinatakneng ti panagbiagyo. Mano nga tawan, nga inan-anusak ti panangas asikasok ken kuana. Bayat nga ikarkararagak isuna, ken nagtaltalekak iti kariti apo. Ditoy nga mapaspasamak, kat tuloy matlatta, nga umay dagiti pastor diti balay mi. Tudo man wenno init, rabiiman wenno aldaw. Gaputa saan kami nga sinmoko, kat inmay ti panangamiris, nilakay ko iti aramidan na. Kat ditoy matan nga nagdesisyon, nga ipulang na iti biyag na iti apo. Kakabsat, numammartek ti asawa yo, kat saan yo isuda nga ungta-ungtan no nakainom da, taawan ti maitulong na. Asikaswan yukit di isuda, kat dumtung tumetlaeng, diyay panawan nga agbainda, kat agamiris da, ken haan tayo liplipatan nga ikararagan isuda. Ininot matan nga makitugtugaw dagiti anak ko, ken nilakay ko bayat iti papanti al-aldaw. Sang kapamilyaan kami, garod nga apanan makigimgimo. Gapu taadayo ti kapilya nga papapanan mi, iti may sangatawan, kat ijay kamin balay nga naggimong, kat napalalo ti ragsak ko. Ijay ko nga narikna nga talken iti apo. Malagip ko, di kunada nga basta agdengdengeg ka, ken ipapusom kat aramidan ti apo ti biyang na. Dituyak nga palalo nga nalaganan, na ikat di dadagsen ko. Idi aggimgimong kamin, nga sangkapamilyaan, kat mariknak, nga limag-an ti kasasaad mi. Nagtutungtong kami nga rod nga pamilya, kaya't naggarden kami. Arig na di nagrugi kami manan. Nagsakripisyo kami, kat saan ko nga napupuutan, kat ininot nga nakaurnong kami. Kat nabayadan mi amin, dagiti inut utang mi gapo iti panagkankanyaw mi. Nakitak, nariknak, kanapadasak, ti panang bendisyon ni Apo Diyos, dagiti trabaho iti imami, nang runa di garden mi.
Ta isulaeng ti ammo may pahing aramidan ije nga tiyempo. Na isubli, dagijay napukaw ken naawan kenyami. Ditoy mi nga nakita no kas ano nga mang bendisyon ni Apo Dios kadagiti agtulnog ken kuana. Idi man nagkanyaw kami, kat malagip ko, di ko na di mamunong kinyami, nga bumak na baknang kami kano, no surutan mi di ipapaaramid da. Ngam saan mat, takaro kami nga nailumlum iti utang, kat da kami matlaeng iti nangikaro. Napnapan ti aldaw kat intultuloy mi garod, nga nagtulnog ti sao ti Apo. Kat ditoy ko nga nakita, di kinapudno ti sauna, nga no agtulnog tagayam iti Apo, kat bendisyonan na data. Nariknak iti ayat, kapya, kental na kinyami nga pamilya. No adda ti paglasatan kat nalagaan, taadda ti Apo nga pagpatulungan. Kasla ti panag-ungungat kat mabaliwan kat umay iti panagpakumbaba. Iti panagserbi iti Apo kat saan nga naragsak nga kanayon. Adda ti umay nga panubok iti biyag. Ngem, iso nga mapalpalubusan daytoy kat tapno maadal tayo nga tumangad ken kuana. Tano awan ti panubok kat saan tayo nga maadal nga agpakumbaba iti Apo. No addakit di ti kwarta, kat usaran para iti pagimmagan ti anak tapno handa nga maiaw-awan. Idi nagpatpatuloy kami, kat addameten maigamak nga kwarta uray sagkabasit. Adda ti mabati. Gapo ditoy, kat nakapagtuloy mat dagiti dadduma nga anak ko ti eskwela da. Kat may sapay nga nabaliwan kinyak, kat di jay kinaungat. Nagdadakes ti saok idi. No addalaeng mangeg ko idi, kat apang ko idanon ije masaknan, wenno diay kunada nga marites tatta. Tatta, kat addan diay buteng ko nga mga ramid ti kastoy. Adda ti pakailawanan man tatta, ngam adda ti panagpakumbaba iti Apo. Daksang gasat ta iti saan mi nga ekspektaran kat natay nilakay ko. Dito'y manan, nga nasubukak, tanaluganan di jay kaaruba mi, wenno di kunada nga na demon possessed. Kat kunana, nga no saan kano nga kanyaw ti ikastami, nga wagas, iti panangipunpun mi, kinilakay ko, kat matay kami amin. Alaan da kami kano nilakay ko. Ditoy nga intakdar ko iti pamatik kan Jesus, kat tinob nga tubngar ko di sao tinaluganan, nga trabaho iti kabusor, inggana nga simmardeng. Nagtatal na amin dagiti agdengdengeg nga tattao, ta saan damot lang nga ammo ti aramidan da. Saan nga bimayag kat simmardeng di naluganan. Dito'y ko nga nakita ti panakabalin iti Apo. Kan asina si bibiyag kami paimat, inggana tatta. Manipod diti nga pasamak kat bimilagak nga karkaro iti pamatik iti Apo. Tattapay, nagpastor ti maysa nga anak ko. Addan kanya-kanya nga pamilya, ti anak ko kat patuloy kami latang agserserbi iti Apo. Ti may baga kakabsat,
umay nga umay iti panubok iti biyag no nagkristyano tayo. Ipalubos ti Apo daytoy tapno adda ikasta tayo nga agpakumbaba kenkwana. Maadal tayo nga tumangad kenkwana. Kastan kakabsat kat ni Apo timang bendisyon iti tumunggal maysa.